Hey, welkom to daut Hopninj Program. Wie haben hia eene goode Froag. Un de Froag es dit, daut, wuarom wudd Jesus eemol sajen, daut, wan de Menschen auntwuaden, wäa hee es, dan sajcht Jesus, jo, dee sellen to kjeem sajen, wäa hee es. Opp eene aundre Städ sajcht hee, dee haft Wunda jedonen. Un dan sajcht hee, een poa Mol sajcht hee, soo, sajcht hee, daut to kjeem sajen, waut hee jedonen es. Un de Froag es, wuarom? Un daut es eene goode Froag, wiels eemol doa sent Froagen, daut schient sikj soo, daut sikj wadaspräakjen. Oh, daut saul je doch aula bekaunt jemoakt, wäa Jesus wia, nich? Daut saul je doch bekaunt jemoakt, waut hee jedonen haft. Un daut saul wie proowen to doonen, daut bekaunt to moaken. Oba doa sajcht Jesus actually, daut nich. Un lota schekjt Jesus dee han un sajcht, got, got, un moakt daut bekaunt. Lieet dee bie aules, waut ekj junt jelieet hab. Wuarom wudd hee hia soo sajen un hia soo sajen? Un de Auntwuat es dit, daut wie jleewen, daut opp een poa Städen, wua Jesus sajcht, daut dit nich wieda sajen, waut jie nu jeseenen haben, waut jie nu beläft haben, daut dit nich wieda sajen, es wäajen dit. Daut wia noch nich Tiet, daut daut bekaunt wort, wäa Jesus wia. Un aundre Wieed sajcht, daut wia noch nich Tiet, daut Jesus wudd stoawen. Daut es wäajen waut, daut hee sajcht, daut daut nich wudd wieda sajen. Dee deeden doa wäajen eent, jo. Oba daut es waut hee sajcht, because daut wia noch nich Tiet. Eemol, wan daut noch dicht bie kjeem, wudd Jesus von doot moaken. Dee kjeem bie am, de gaunze Schar Menschen kjeem bie am un dee wullen am von de Kaunt rauf schmieten. Un opp eemol sajcht hee bloos, opp eemol haustich bloos, Jesus, wia bloos opp eemol haustich derch de Vesaumlunk met soo no aundre Sied jekomen. Daut es met soo een Wunda. Met soo, wua Jesus, wan Jesus jestorwen un oppjestonen wia, un de Jinja sent en eene Stow, toojeschlotne Stow, un dee sent, dee haben Angst, opp eemol haustich es Jesus doa bennen. Dan, daut es kjeene Däa oppjegonen un soo wieda. Daut es Jesus doa bennen. Daut es met waut hia passieet. Jesus met soo, ekj weet nich, Schwamm, met soo Schwamm derch de Vesaumlunk derch un dan wada no aundre Sied. Dan sajcht hee doa actually, daut jeft doa de Lia, daut et wia noch nich Tiet. See, un doa wäajen, jleew ekj, sajcht Jesus, daut es noch nich Tiet. Daut wia eene Tiet bestemt, een Dach bestemt, wanea wudd Jesus stoawen. Un daut wia noch nich Tiet. Wan nu wudden bloos aule rannen, aules bekaunt moaken, un daut bloos oppspeeden, daut de Menschen wudden oppjeräacht woaren, un daut Druck wudd komen von de Reema un von de Farisäa, un daut dee am wudden faustnämen un am steenjen, ooda faustnämen un veschlonen un am Kjriez näajen. Un daut wia noch nich gaunz Tiet. Doawäajen säd hee, see noch met wachten. Un wan hee säd, daut dee eenje Wunda jedonen hauden, krakjt daut selwje. Bloos daut wia noch nich gaunz Tiet. Un daut es to vestonen, daut doa wieren noch Dinja, waut Jesus sull doonen, waut noch must jedonen, von dan waut hee aunfunk to prädjen, bat hee storf en 3 Joa. Soo, dee 3 Joa, daut Jesus aul dee Dinja, waut hee sull doonen, ea hee storf. Un toom, wäajen waut hee noch nich säd, daut sull nich bekaunt moaken, es, daut wia noch nich Tiet, daut wia noch nich gaunz aula foadich, waut hee sull doonen. Wan et foadich wia, wan et Tiet wia, sajcht hee, dan wort am em Kjriez jenäajelt. Wan et Tiet wia, dan storf hee. Wan et Tiet wia, dan stunt hee opp. Wan et foadich wia. Daut es waut dee sajcht, eensje, daut et noch nich wieda sajen. Gott Säajen.